Hello, my wonderful people. My name na Uwa. So, my people, this video na about one of our Nigeria sister, mother of three children, wey be widow. Wetin she dey go through in the hands of her 10 years old daughter, almost 11 years, according to the mama. So the mama talk say the pikin even dey blackmail her. E get wetin happen wey dey keep her secret. So the pikin dey blackmail her with that thing, say if you no do this thing for me, maybe they dey argue or the pikin need something. E go say if you no do am, e go call police, tell them everything wey happen. So she say she don confuse, she tire, she no know whether make carry the pikin go bongo, because if she really call police, tell the police everything wey happen, maybe they come collect her children, call it to assistenza sociale. So she dey fear. So she confused. She say make I bring am come out. So anything una think as parents, make una help this woman. She need una help. Some children, sha. So this woman talk say she dey stay for Casa Popolare community house, and she no get husband again. Her husband don kpai. She be mother of three children. She say she dey do cleaning job, part-time work. So the problem wey she get with her daughter na be say the daughter dey always like to dey buy everything wey her friends buy. Clothes o, shoes o, bag o, school bag o, anything wey her friends get, she wan like get am. And some of the clothes wey dey buy, e no too dey decent. So most times e don dey cause quarrel. The one be say she still look say e dey okay, she go still buy am for am. Shoes or anything, the pikin wan like get am. And if the friends wan still go out, the pikin wan still follow them go out. Most times e don cause big quarrel. So if the pikin request for something, she go talk say e too dey expensive. No, e no dey buy for you. You dey talk, you dey work, you no dey pay house rent. Why you no fit afford am? So wetin the pikin dey talk come make her dey vex. She say when the pikin wan enter primary 5 for September, wetin lead to the incident wey be say the pikin dey blackmail her na be this one o. She say the pikin come talk say see the kind school bag wey she dey look for. The school bag too dey very expensive. She come talk say no, buy normal one. All this school bag wey get name, no, e too dey expensive. Besides, na book you wan put for inside. Say pikin talk say as far say the friends get am, e no wan be dey left alone. Say she go buy am. So she come say no, she no go buy for you. So she say she come go market buy normal school bag for the pikin, pink and everything. She say pikin tell am say e no go use am. Come tell am say you must use am, e no go buy another one for you. And the other bag wey she get, e no good again, e don tear. On that day of school reach, my people, that pikin no true carry the bag o. Instead of her to carry the bag, according to the mom, the pikin come put the books, the textbooks, put for cellophane. Say na so e wan take carry am go school. E come say, ah ah, e buy school bag for you. If you come reach school, you wan come tell your teacher and your mate wey see you see cellophane, e go talk say you no buy for am, you no agree to buy for am. So she come vex, hit the pikin. As she vex, hit the pikin, the pikin wan stand up, e wan hit am again, the pikin come run. And the pikin run, e come go fall, use head hit something. Pikin come injure, they come call ambulance. As ambulance come, e come talk say the pikin fall, na e injure. So e come still tell the pikin say, tell them say you fall, na you injure. Ehen. E come agree o. As the pikin come back from hospital, everything don dey okay. Anything she come want, if the mama no buy am for am, e go tell mama say e go call police for you. Tell them everything wey happen. Say no be so e take happen. You dey beat am. As she wan run, na she go fall hit her head. Na you come dey pursue am. Na that one be the truth wey happen. So each time the pikin need anything, na e wan go out, e no agree. Na that one the pikin wan take blackmail her. And she get other two children. She say she don confuse. She say because if the pikin do call police now, talk am, e dey possible say e go come involve assistenza sociale. She dey fear make no collect her children. So my people, this one na wetin she dey go through. Anything una think about this matter, the advice wey una get for this woman, abeg make una put am down for our comment section. Thank you and remain blessed.